rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 1 tarík Januwari 2024. Tin aibó bout din foijjonto kiyólla añára live salai de héçe aijja agoi zuban mazé bezu. Aijja noiya bosór cúru óiye. Rohingya báiyain ókkol, noiya bosór Islamor mazé honó ham nogoré noiya bosóre. Keén? Noiya bosóre Islamolla honó noiya bosór. Mohoromor 1 tarík noiya bosór de. Toi eçé ham tam gorí guzorileyó, jadugor ka jadu, aankhon ka kamal hai. Karte ho ye kaise, haathon ka kamal hai. Jadugor ka jadu, jadugor ka jadu chalte rahega bhai. Iín óilde ki din borbad goríbolla hodún kéla. Te tóile onora, añárattú iínor honó kine iín hodún share gorá, ar zonor eçé don, noiya bosór aiccé, iín o-Islamik din, iín Islamik din no, zinor zoriya honó faida no óibo. Ikká báfi uddá no saiyó, ziyanor zoriya añárar zorurot no. Há, kessú Ingrazor decót táke de maincótti zorurot óit fare. Ítara hín tin ham tam no goillé, ítarar uorti, ento zorurot óit fare, illa tuáñrattú no, Allah tuáñrare basai rakók. Ar sobse better óilde ki, añára Mohorom ziyántu Islam cúru ó, yíantu añára dua gorí ende beci. Ar baki din te añáralla beggún foinna. Bosóre sair din dhoóñr din, beci kimoti din, dua kobul goré din, ar baki din beggún añáralla foinna. Etolla fottí din añárallai beci issá Kuran foró, dinore buzíbolla kucíc goró. Aijja hotá lamba, kessú manúic, onora, iín fúni kessú ikká tikká fuañijja inja group wagairar mazé live share gorí do, ziyanor zoriya kessú supporter beci gorí aiyók aró. Kessú manúic Arkanor ham gorédde héçe, manúic ókkole baza dedde, kilif ókkol neladde, hotábattára ókkol hoódde híinottú añára fúnir. Toi zará decót nozaibó báiyain, ítarattú hámaka alda façiyoré ekkán cis ekkán nela diya foribó. Arkanor mazé jahad foros no, Arkanor mazé ham goríbar thaim no, alem beggín dol óiyoré signature gorá foribó, alem beggín dol óiyoré sign gorá foribó, noóile yián gorí nofaribó, no de, wagaira wagaira de ar Fotiya madrasar fotuwala aibó, Darul Ulumor fotuwala aibó, Diyobon, Sensibonor fotuwala aibó, Arkanor mazé ham goitté, endilla endilla hodún maincé hotá hoódde, onora kilif hodún duñredde fúniba. Iín tuáñrare confuse gorédde, mane tuáñrare dase bekufor ar thek nai. Bekufor no famma jahannamot zaibe, tuáñrare jahannamot félai dedde. Nize de murtad, nize de kuffaror lisot, nizor elóm loiyóre hoóidde eriya. Zibáye hotá iín hoór, manúic íbar hotá hoóidde eriya. Íba ikká hoikká táke, ar duriccá mikká ekkán zagar mazé. Toi íbaye amamoré zaga no der. Hotá beci aijja. Íbaye amamoré zaga no der. Hóde, tuáñra fona no foró de híin no mainno, íine hóde no maitto eçé, íin sirif alem ókkole toksim gorí faribó de. Toi íin tin hodún hotábattára ókkol nelar. Toi foila cúrut hoiyúm de íte uggúa goru, íte uggúa bolod, íte uggúa cúor, íte uggúa dase gada, ki hoilam de, goru, bolod loi goru loi uggúa, cúor, gada, candal. Íte manúic, eto kisimor manúic fonda asé, tarare goli riyé. Íte ín beggúnottú hoó hotá. Islamor mazé bana en hoiyé niki? E goruye yián udda no zane de. Honnán? Honókkan ham goitté 10 zoinna ham eriya, ek zoinna ham no, 10 zoinna ham goitté duniyar alem beggún asé, hín beggúnoré fotuwa loiyóre tuáñra ham yián goijjó, yián goillí. Añár monti zodi honó mufti sáfe Alhamdu golot foredde óile, walla gúrai gúrai suar mani ki Alhamdu mukammal mottó aiyé. Héndilla tuáñra yó, tuáñrare moloi ziín asé, dini alem no mui loi. Dini alem hoódde íbaye fot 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 iín no goréra. Ziín galuwa alem asé, iíne gorédde. Dini alem edde galuwa alem bec kom. Alem mani zanoya, galu mani gal maroya. Toi iín loiyóre, din Islam loiyóre honó baza nai. Zen niki Ingirasor mazé mastor en hoóra. Ingirasor mazé ki hoór? Mastor en hoór. Molot tokka baráibolla, añárar decor mazé nobir bongco, nobi sallallahu alaihi wasallamor bongco zaito mone hoile moloire só en hoó. Yián nobir izzot, auzubillahi minash shaitanir rajim, moloir izzot baráiye duwa. Yián mani óilde ki moloir moloigirir ficottí tuáñra táko. Mani añí moloi ókkole age fonná baráile hoódde no, hunónne thaim uggúa giyé de, añí zeén hoi en hoiyó, fuainde hoór hoódde añí zeén hoi en hoiyó, éilla hoidde no, fuainde hoódde éilla hoidde no. E ki? Fuainde hoódde e ki? E ki ek sátti ó na, fuainde hoódde ek sátti ó na. Akérotte moloi bade gún hári moloi madarasa eri duñr diye. Fuainde beggín madarasa eri eri duñr diye. Akérotte moloi fani zam maijje fuainde dutte aige gura fuainde dhorai uwa. Moloi hál zap furai ere okule giye. Moloi ki gijje de? Hál zap furai ere okule giye. Bacci duwa. Toi íba hé moloi. Toi ítarar hotá mozin tuáñrattú sola foribó, endilla honó hádis Kuran mazé nai. Moloi hoódde héngori soilló honó. Tui Kuran zanor, uggúa ayat zanor, uggúa sura zanor, uggúa surare tui mukammal buzó, sirif Alhamdu ware. Hóbor beci, iín din igín soledde tura mura agottí, onora yó ikka kiyal goró na, faida óibo de eriya. Tui uggúa sura zanor, íbar muúntu, tuáñr muúntu honó moloi hísabe zodi sura íbar golot foredde óile gúrai gúrai suar maro, íba endilla no, din Islamor ulda kiya goror buli hoiyóre. Ze óbok goi íba, íba ze óbok goi. Ittilla sotti forok goi, agatti forok goi, tuáñr muúntu fol golot foijje. Mosoitor mazé ebbere mimborot boiyóre íte golot forer, tui intú lota mari cúru gorí do. E golot foror uzu gorí for. Tui Alhamdur alem. Alhamdur mufti tui. Alhamdu Corif mani motolob loi beggún tuáñtte aiyé de, tui Alhamdur mufti. Tui jamatot zo, héçe tui Tabbat Yada foijjonto cíki aiyó na. Tabbat Yada foijjonto zodi tui cíki aiyó de óile, tui sura sairgúa nomaz forite lage de tolla, héddur foijjonto cíki aile héçe bútore hone kiyé golot forer honó moloi sábe. Uggúa moloi sáb furai giyé duniyaittú giyé, Kul Huwallat bazi ore atki giyé, nuaiyé ar mumikká, Tabbat Yada bazi atki giyé, nuaiyé mumikká. Aiyé, íbare yián uite duwa foijjó, foitto no de duwa. Íbare Allah jazakallah khair. Ze bái óiye message diyo. Uite Odduha foijjó, foitto no de, uite Odduha Kari Abdul Basit Mesiror. Ere golar mazé thaiyó diye, Odduhare kengori foijje. Firi, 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 auzubillah, bismillah boli firi, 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 firi. Yián ekkán azab. Duniyar, etó duniyar maincór monti beizzoti ónor ekkán azab. Ite yó endilla óiye de. Te tolla tui yiánore buziyóre Tabbat Yada foijjonto yiánore mukammal gorí rakó, tuáñr monti hone kiyé muftigiri kolai no faribo. Zorurot nai, tui kosur no goriba. Iín kiyal raikkó, iín zoruroti cizore dase hoidde. To kissú maincé hoidde gada, goru, itín zane de no, honnin, iín. Hone kiyé Kuran ibare tofsir gorí diye, yián tukkán, uán tukkán, uán tukkán leki raki, Kuran ayat leki raki, mazotti mazotti mura mujja guri guri matha mari, matha mari, mazotti horot dit leki raki, ite yián tu ite hoiye fán guri ore leki der, forer. Endilla manúic beci. Kiyá? Kuranore Arkanor mazé moloi sáb ókkole buijjé en hoilé, Arkanor mazé noóile Kulahalé tinnúa moloi sábe buijjé. Ítara yá adána buijjé de, ere honíkiye de Kuran guñça buijjé buli ere hoi faribó. Héndilla de manúic bicí hom dahá zar Kuranor mani, zeto oto noiya. Zeto oto noiya. Hoda ar uggúa honte aiyér niki no? Aiyér de zobanar manúic ine Kuranore advance buzedde, extra buzedde, Kuranore advance buzedde. Uggúa beçire tinbar sári uddá sára no. Añára eçeka talak uggúa diyé, hoda rastar fúañr mazóttu giyé ne, 1000ttu giyé, 500 tiya dile neka kobul, 200 tiya dile neka kobul nai. In 2024or foila dinor hotá hoidde. Buzí farónni? Te en hoódde óile tuñí yíanore kucíc goró, fóñse neçe elóm. Buzí faijjó né? Te íte fonná no goré, uitattu kissú, ítattu kissú, ítattu kissú, dola gorí, e goru íte, gada, goru, gada, bolod, candal, íine. Ziíne niki Arkanor mazé cisiba jayes nái. Duniyar alem beggúnottí fotuwa diya foribó en hoór. Añárar ítarar hotá manilé na. Uggúa candalor hotá tuáñra maniba né? Candal ekkán hamot aiyé dé, ki hoi faro né? Mucá hoór diya. Candal hoódde cisiba Rohingya hotá loiyóre mile. Montekkor hotá hoódde diya. Candal hoódde cisiba Rohingya hotá loi mile. Ceñçe cuñçe ikká tikká eriya candal. Sirif zaga cáhawotor dhake hamot aiyé dé candal hoódde íba. Étellai candal en hoódde cáhawotor dhake bazare yó mazé sole dé candal íba. Íba telot di melot di háile cáhawot bare. Ettoran ham. Íte uggúa héndilla candal. Mane, íte hotá iín hoilé, héndilla candal zodi 100, 200, 500, 2000, 200, 10,000, 90,000 hoódde óile uddá añára no manim. Índare kiyá? Candal. What is this? Candal. This is very bad candal. Añárattú no laibo. Kittú ladde candal? Candalor hotá kiyá fúna foredde? Añí kosúr no gorí de óile Cekor ofisot zaiyóre, special Rosmi Cekor ofisot zaiyóre añí neka goillám. Góror mazé hátgana beçiye kuitta muitta mailló hín no fúnilam. Kiyá atikká mottí mara gele betal óibo de, tar kosúr no óilo. Kosúr no óile añáttu uitar héçe zuitto uka za fore. Uitar héçe zuitto uka za fore. Hétolla e gada goru bolod endilla zodi e somazor, somaz íbar mazé zedún manúic asé, ítara zodi hoó gura duniyair alem ókkol beggín laibo fotuwa dite. Añára tui óite cúru goríyore zedún alem, hókkani aleme tohón hotá ín no hoibó, ítarare bad di hoóidde. Toddóilla alem zeduggún aiyé, ín beggúnor hotá añára fúndor tolor fat banaiyóre, boiyóre, yíantu fúrai di, ínor hotá añára no fúni. Rohingya báiyain age cólo, Rohingya báiyain age cólo, zodi Arkan loite só, zodi Arkan loite só. Rohingya báiyain age cólo, Rohingya báiyain age cólo. In Mistar Sobbir sáb, Allah ye rahámot gorók, duniyaittú fúrai giyói, bas hotá eri giyói, raái giyói, sóya. Rohingya ókkol age cólo, en hoódde. Eçé na hádis lager, na Kuran lager. Tuáñtte din Islam asé, zikir goró, fikir goró. Zikir goró, Allahre faibolla, fikir goró, duniyaire debate, duniyaire na deribolla. Bas, tuáñtte eçé alem kitte ladde? Alemottú sain gorí kitte de? Tuñí eçé, tuáñr feçor mazé giya kucca goille de niki, daktarottú kec memo aniyóre de asé ki nam hoó, prescription aniyóre tuáñttú dabai luwa foredde. Zorurot no. Endilla fadda, madda, tatalainci, tabambe, dayunga, dayun muddur, tui baro beha manúic. Ehón só, ek Pakistani bura uggúaye hoiyé de no, fúnone moloi sáb, añí uggúa ekzonoré piyar gorí, en gorí, ítare biya goijjé de, la hawla wala quwwat, ite en gorí uiththé. Moloi sáb, añár ma bafe no der, añí ítare bola zori loito saidde, ítar foti añí ikká tikká, Bout berai ítara iye, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah," ite. Zodi aró ekkana mone se bútore eri di félai, zodi se tuáñre piyar gorí añí tuáñre neka goittó sair hoilé, ki hoódde, "Alhamdulillah." Ki hoódde, "Alhamdulillah." Iyá yó ítare neka goittó sailé, "Alhamdulillah." Zodi se Arkanor zimmadari ore, eilla fodda aci, Thatlanci, Dawambe, Dainga, gada, goru, fol, beku, bormac, inore zodi Arkanor zimmadari in diyore zodi tuáñra lamita, "Alhamdulillah," en hoito. Oinno kiyé gorédde, jaiz no de. La hawla wala quwwata, en hoódde Pakistani moulovi sáb ókkol. Buzi faijjó né? Ei cis inottú basibálla buli ore, ítarar hotá inore forward no goró. Manúic inore. Ek gurufóttu ar gurufót no di feçó. Zibáye ek gurufóttu ar gurufót loi zar, manúic íbare remove gorí de ebbere. Manúic íbare loi íbaye osol. Tabbe dekíba tuñí, tabbe eçe yó hotá. Zedún sensitive, zedún Arkan loi, dec loi, din loi, ól fatari gorí hotá ókkol, maincór demak háraf, demak bura ói zagói de endilla hotá ókkol, honikiye hoiyé hín aní tuáñr gurufót diyé íta nelai do. Ekibá more ká nelai dile uin ainódde nelai di den. Uzu ói zaibi goi. Íte uzu ói zaibi. Te fúni tar yíantu mari félaibo. Kiyá? Íte hóraf manúic ín loi link asé de tolla. Hítarattú kilif ín ítara hoilé íte aníyo de ikká ikká hañça de. Tuáñrare fool goríba. Bol so Israil. Bol so Israil. Israile, Israilor mazé thiañ zoma goríbolla buli ore sorkari zeduggún hando korom nelaiye. Foila cúrut bebsi. Fottí uggúa bebsir fise uggúa Israilor fucá hókumotot zaibo. Uggúa fucá Israilor. Héndilla Seven Up, héndilla Mirinda, héndilla aró Unilever hoiyóre, Lux sabon, mas sabon, shampoo, e corikat ókkol zin kompani ókkol asé yá. Dator mazon, Close Up, Mulose Up zin asé, in bekkún Israilottú aiyédde. Toi e inor fottí 100 thiar fise 1 fucá Israilor hókumotot. Fottí 50 thiar fise 2 fucá Israilor hókumotot. Héçe zaibo de. In Israil ókkole fon zoma goredde, goríbolla buli ore maincóttu maile te no de. Toi ki gore? Hóde tuáñra decót tákine decór product kino, decór sasaman in kiniyóre estemal goró. Kintu lafot tái, maincóttu ze, maincór gín zedon estemal gorór, ino edor. Lafot tái kissú thiañ fucá, fucá hori de asé, laf óibo de kintu 2 percent, 1 fucá, 2 fucá, añára hókumotor percent hísab mazé dhali diyum, ar tuáñrattú modot gorá no foribó. Ítara háibolla nelai de, hítara estemal goríbolla nelai de, niya tuáñra estemal gorí, tuáñra duniyai estemal gorí, tarare borai dor. Ki goró? Tarare borai dor. Iyá yó halot héndilla. Toi manúic inor zoriya hono faida óibo de yián nai. Baki raha, onora zeddur foijjonto faro manúic inore sólibolla kucíc goró. Ar manúic inor kilif añça de, forward gore de, demak háraf gorí fele de, noiya bosóror noiya hotá. Inore yó sólibolla buli kucíc goró, in beci zoruri. 18 minit, 19 minit. Aijja de hóbor de kúb beci báiyain. Lebnanot Israile maijje, Israile Lebnanor mazé maijje, tokriban 40 zon manúic nuksan óiye hoór, pelin loi hamla goijje, ítara yó ítarar ekkán cóoror mazé beci nuksan goijje. Goto 2 dinor lorair mazé dui zon, sair zon moijje, foila din, abar dusra dinor din de asé 40 zon foijjonto mara giyé hoór. Lebnanor mazé ziba niki part asé, íbaye mari diyé, Hezbollah hoó de íbaye. Palestinor mazé manúic kula hale 21,640 zon Palestinor mazé manúic mara giyé. Aró 70,000 ottú baró beci manúic de asé hospitalor mazé gá ói roiyé. Moot edde ba ziyonor fotor mazé. Kintu de asé 7 percent. Tokriban 70% maiyafuain edde gurafuain, eçe moijje de eçe 70% maiyafuain edde gurafuain. Aró 2 miliyon foijjonto manúic de asé górottu begór ói giyói Gaza elakar aró oinno oinno cóoror mazé. Hínti 80% manúic de asé, Israile diyé de zagar mazé roiyé. Israile diyé de zagar mazé hestán loiyóre táikke. Te taráttu zetókkonot aiyóre, Israilottu zetókkonor mazé aiyóre, zare zendilla goittó mone hoó, dóri, mari, façi, yián ítara goré. Manúic ín zin murtot ói giyói, ítara ódode, ítarar eddur mazéyo tara de asé, zindigi goríbolla boiri. Ar kissú manúic maiyafuain ókkolor zoriya Israilor mazé, Filistinor mazé lorai tiyari. Maiyafuain ókkole beca beci bol der, añára zobin sári no zaiyum, añára yamma cóhid ói zaiyum, boi duniya hóde yián eddur, duniyaye, yián bemainna duniyaye, yián honi kiyóre faida no goré, añáre ki faida goribo? Duniyait aiyon mani moron, zeto sóore zai fariba, eto tuáñtte hisab kitab hom óibo, yián zanonor baade. E Palestinor mazé beci maiyafuain ókkole, de asé, nizor fuaindóre muúntu diyóre tiyai giyé, gura gura fuaindóre. Arkanor maa ókkol tuáñra hoçé? Buçor mazé Indonesia bol kélar de héçe. Thailandor mazé ziyolot foille fundor hoor. Biddiri uwa baade, ettirin sára uggwá caddi asé de, fen asé de, bútore iba baade. Ar kissú no raké Thailandor ziyolor mazé añára fúinni de. Te héndilla céñ ókkole, kec céñ ókkole lof faile, kec basi basi, kec kuwan asé, iín añáre bóle. Iín ó fúinni. Kiyá dalal ókkole loi zaiyóre eçe eçe goi. Eçe uitara kissú baser, ítara kissú baser, ítara kissú baser. Toi Rohingya fuain ókkol asé, híine maiyafuain dóriyoré kélar, oinno koume. En no gorí céñ hoi sóoler. Hoçé, céñ ókkole, kec céñ ókkolor bútore. Rohingya gine maiyafuaindóre kélar, razar kec baser, uitara duñrar. Uitara basailor kuffar ókkole. Te hoddé óile tuáñra hoçé, tuáñrar fuain cúain hoçé. Zendilla maa bafor, héndilla fuain cúain hámaka óibo. Sóolor fua sóol, gurur fua gurur, gadar fua gada, tor baf hóraf no óile tui kiyá hóraf óiyos. Uggwá duwa ki gom ói zagói dodi, kiyá iín insanor nosol de étalla. 10 wattú uggwá duwa gom ói zagói. Híin ódode fore zaiyóre ódode dahait gunda bodmac nosol iín ói zagói ódode. Yar bade Israilor fouji 180 zon Israilor fouji moijje buli hoi Israilor dase hukumote ceña goijje, Israilor hukumote hoiye. Toi 180 zone hoódde, eddin uddá 240 truck gari maijjé dé, endilla sobut netor mazé diyé, lombor só. Toi Palestini ókkole diyé. Kiyá BBC hoódde híba age Israilor tarif goríbo, yar baade kessú mora tora tulile, Israilottú ki óiye yián furaile, intu kessú tuli dóriyóre eri diba laibo. Misá dua. Te etolla hóbor Islami channelot faiba de, 180 foijjonto foila din truck gari baf laiye. Yián to hoddin age. Ere ekkán truck garir mazé duizon tinzon manúic táke, ere bóle kula hale bekkíni mili lorai cúru óilo, ta bana moijjé de bóle 180 zon. In Israile dase ceña gorer en horir, Israile hukumote hoódde. Yar baade zaiyóre Ukraine ar Russia taifue goijjé de ere drone loiyóre hamla goronor baade manúic 40 zonor uore moijjé. Ukrainor mazé noiya ekkán cóoror mazé hamla óiye de Zelensky hoódde, Ukrainor raza Zelensky ziba asé, íbaye hoódde, ítaraye maijjé, Ukraine olaye Russiar mazé marer, lekin dure rai no fare. Ítara Ukrainor baáre loi zaito de musibot. Amerikaye beci tiya, 560 miliyon tiya, Amerikar raza 560 biliyon tiya dibálla buliyóre, Biden sorkar, Joe Biden, taifue goijjé, lekin ekta parliament ziba asé, parliament-ot asé, yiáne ejazot no der de hísabe di no fare, lekin ar uggwá tiya ziba 200 hoto miliyon, no biliyon ibá asé, ar taifue goijjé, Ukrainor modot goribo, endilla eriya. Toi gura duniyar tiya héçe tani feler, gura duniyar tiya héçe tani feler, lorai zari raker dua. Toi zari rakile raki faribi de. Ebbar tor átottú sorkar giyé né, fot dóribi de geza. Hodin táibo, tor hodin diya táibo maincé. Uite hát tákile toré hodin diyat táibo. Toi Yukreinor hétto zagar mazé, Raciyar mazé no dá age, no foijjonto age. Toi en hoilé zaga yían ítara no age de zaga yíanor mazé ítara yían tokka dure mikká tiya garai dile ar fare na. Yukreinot uddá sairgán cóoror mazé bút goribo hoódde Putine. Toi yíanottú buzá zade bái, Rohingya hotát bosón asé de hoódde bole zare buddí tare. Bole zare buddí hítare. Toi yíanoré tuñí soó na, bol. Onora kuñire horin dóri fare né? Ciyale horin dóri fare né? Beci hom. Beci hom. Percentage ot no aiyé. En. Toh dóri fare, percentage ot no aiyé, hono holo kucole fori bazi giyói de óile íba hái fare deri. Yián hoito saidde, duniyar kuffar beggúne miliyóre musolmanor re dase giya dibo né? Duniyar kuffar beggúne mili musolman ókkolore dase bisar gorí dibo né? No dibo. Kiyá? Kafer decot goi, musolman decot goi, báñgi felaibálla, báñgiyóre Amerikar muhtaj óibolla saádde. Endilla ekkán Amerikar ziba noiya policy asé, iba endilla. Tóile eçe tuáñra zodi hoó añáráre itará gorí dibo, en hoódde yián óibo né? Mui de no buzó. Honodin uddá. Toi bole zare buddí tare. Bol tuáñttu asé né nai? No táile tuáñr dec giyói buli buzó. Bol tuáñttu no táile tuáñr dec giyói. Tuñí decór mazé sirif bol loiyóre thiki tái faribá de, ehón ar kiccú zaga nai. Ar honókkan háir nai. So, age 4 lak, 4.5 lak manúic military aiccíl Bormar mazé, Borma sorkare Amerikar uggúa leilam óiye hoódde, mani, ikká siyasot goré de maincé hoódde. Kintu moitte moitte surrender óite óite ar 1.5 lak hánik fouji asé enkor. Eçiyó 70,000, 80,000 foijjonto military, baki fulic fiyada, fulic fiyada beggúne mili dol óiyore dec sómole de decór bútore. Fulic fiyada iye beggúne miliyore soidar uddá só, military guli, military uddá só, dec sómole de, dec zargói de tola. To 200 or uore ekkán ekkán nino mahamoi oppe hoódde ítara 200-300 gáñthi mari diye, Mok ókkole yó 100-200 gáñthi mari diye enkor. Toi endilla endilla ar hotábattar ókkol beci ódde eçe. Toi motolob bol, bol, bol óiye de ítara gáñthi loi félai farer en hoódde. Gáñthi ókkol, Mogor gáñthi ókkol, Bormar gáñthi Moge loi féler, TNLA hoódde ítara loi féler, e hoódde ítara loi féler. Bol. Toi tuáñrattú bol asé né, ó Rohingya ókkol? Tuáñra bol olla tíaiyó né? Tuáñrare bol hone dibo? Tuáñra maincé zat duk gorí, Filistini só zat duk gorí te dec lodde, loiyé né? Afgani só zat duk gorí te dec loiyé de, lonné, loiyé né? Héndilla Borma koum ókkole só zar state te duk gorí duk gorí ore basar de, basar né? Héndilla duniyar ze duggún dec asé, ín bekkúnor mazé zat duk gorí ore te goródde, dec lodde, lonné, lor. Tóile tuáñra hodún manúic, hondilla za zor goi de íba dai no buzir. Dec félai hondilla za zor goi de. Tuáñra yó dec tuwódde héçe zaiyóre. Ar zonor decót zai. Oinno oinno koum ókkole nizor decór mazé lorai gorér. Tuáñra goródde foriyar decór lorai. Foriyar decór mazé fororé buzáibolla. Ekkán barbar hoóidde ki, ekkán andaijja sac, sóiyi hotá, yián óilde ki tuáñra honikiye bisar gorí nodibó, Yohúde musolmanor bisar gorí naháre nodibó. Mane, toi yián hoilé tuñí héçe zaiyóre kintu bisar magor goi de yián tuáñllai furafuri golot. Tuñí bisar kintu goríyo nodibó, tuáñr bolki iman udda no táibo, tuñí moribar somot mazé kolma foitté udda tuáñlla mosibot óibo. Kolma udda tuáñr zubanottú no aibo. Kiyá tuñí sob somot fikir goijjó de ki añí hattú zaile modot faiyum, hone añáttu interview loibo, añár izzot keéngorí baribo. Bol hámaka Izzot baraite hoóde koumolla edún hotá hoilam, há, salam fat dile, doinna, mosolla, fiña, tezfata, ehón magi neille, hotto dilla neyoni item ókkol neille, ehón iín bekkúnor zorurot, salonor mazé. Toi inti kissú de deri, museum fudolla buliyóre. Tuñíyo ó dase dec tuwódde foriyar decót boiyóre kissú museum diyó deri inti. Rohingyar hotá hoón mani kissú diyó deri. Endilla ari. Aijja só, decór bútore manúic morer no. Indonesiar mazé Rohingyare de asé Indonesiar sorkare, Indonesiar plan program mozin, añárar buza mozin, Indonesiar sorkare zettáran goijjé Rohingya koumore yíande nuksan óra, ya goródde yían eriya. In sorkar uddá só lamaiyé de, untu osóinna kiyé oiccó ar kiyé de asé maitto aiccó. Añára fulic diyóre osiyum, eçe añárar manúic táibo, tuáñra no mariba, kiyá humer aitha olai dóribo. In tele tele fak goijjé de añára zanir. Mane, university ttu fuain lami in gorór hoddé in añára zanir. Tóile kissú manúic eçe foto maitto giyé. Dekór onora ekkán foto maitto giyé de yían marer. Há? Foto mariyóre, musibotor mazé, honókkan musibotot, ze honókkan musibotor mazé manúic duré mikká zaiyóre tíaile uddá tui deikkós né buli hoi ítare gobálo. Aññí Dhahotti giyílam boi, Moinjolor diyala, maramari ódde Dhahotti zargói, héçe en en deikki en hoóde, ílla hoóde, ílla uddá proof lodde noniya. Yá yó hodún óre maredde hítarare kulot tulot loiyóre foto mari, Dhaktor Wakar Insafe hoitó, aññí refugee hodúlle foto mari niki? Insa goittó diriba. Toi Allah rahmot gorouk, hoda duniyaittú giyói ki halot soler biccár nai. Arekkán karuwa aijja dase añár uggwá hozon entekal óiye, Allaye híbare híbar gunare maf gori douk, híbar hoborore asan gorouk, híbar sual juwabore Allah asan gori douk, amin. Allattú becók asé hisab, Allah becók luk gori raikké, toi hisab neelai don na, manúic zettór mazé hoborot zaibogói hisab fan neelai don. Toi bekkúne dua goriba, añár hozon Fuahalir bútore. Fuahalir Abu Taleb. Bafor nam Khalu, en hoile bála. Oi Fuahalir manúic, dadar nam Somiyuddin. Boyos óiye 70 bosór. Baki raha eçe entekal óiye dua. Bekkúne dua goriba hás gori. Duniyar mazé sobse bora bokil óiye de dua, mootolla dua no goré de íba, bas. Bokil no boinno. Amin hoó, dua goró. Yián sobse dicar. Te aijja Indonesia zaiyóre tuáñra foto maror goi no. Bormar mazé asé de ítarar honó hóbor asé né? Intu kissú tarif gorí na tuáñralla. Intu kissú tarif goille tuáñra ot faiba. Mamrar mazé bouta taki diye goto hailla. Mamrar mazé kissú kissú zagat, beci issá zagar mazé añára kobza gorí félaiyi en hobolla bouta tuli diye. Mane, Temma ókkol asé de, Temma mani 2000, 1000, 3000 military loiyóre, Temma ókkol nani maribálla boi roiye tarareyó. Helicopter loi fight gorer, helicopter e duri duri marer, itara duri tiyari, gáñtir mazé asé, eneri helicopter e marer. Kula hale hoto óile yián. Eriya talac goijjó né. Fattirkilla Futtalangor mazé Rohingya koumor fuain hondilla himmot, Hódar kosom, bum loi bol kélai di. Gura gura bum, bum, bum. Bum uggwá maijje no fure, fuainde íba loiyóre bol kélar. Luwar thal bazi. Iti ikká mare lati, iti ikká mare lati, bum duwa. Atikká dhus gori furi, ekzone han saba loi giyói, ar ekzone gal saba loi giyói. Ki himmot ola fuain Rohingya koum, bol kélar de bum loiyóre. Te héndilla, dase eçe hodún musolman asé, ítarar honó sinta asé né, tuáñra Indonesia zor, foto toto maror, añára to honó no hoi, no maror, ke maror, ke maror goi, sual no gore. Ijjot olla giyó deri, kissú intu faile kissú untu yó faiba, zintu suwab ó fait faro. Maincé goille eri duwa, no goille ki bala zir asé né? Te manúic eçe giyé de inde muhtaj. Te tuáñrare dekíle udda ítara hoó duwa, Hoódde Aththani Assam lok faiyé man laibo, hoódde tuáñra dekílo de Aththani Assam lok faiyé man, taráttu endilla laibo. Tóile Coktor mazé, Coktor mazé só, Thongle hoódde óda hottí Moge ziyán gíra di félaiye, Murar mazé Moge de asé, bansal goijjé, bonduk training fil goijjé, Coktor mazé. Mane, añí barbar hoilam de ki no marile, itaráre no marer. Borma sorkare zeton no mare, heton lafot asó de. Maille furai giyói no? Barbar hoidde yián. Te no mare, lafot asó. Aijja Coktor mazé marer. Coktor mazé goto hailla foru dui din mazé Thongle Mura hoódde óda hottí e kulti Musolmanor zaga taga kiccú de asé beci issá Moge kobza gorí er baade badam kéti goijjé, siyolo gíra diye luwar. Thaingariyóre semetor badam kéti goijjé. Te yar uggwá Murar mazé beca beci marer. Honti Themma ti. Themma eçe Rohingya farar hañsat. Toi hítara ikká maille tomacá óibo. Ítara híkka marer de haçar de. Toi ítara kobza goitte goitte eçe cóoror bútore uddá bonduk loi duñrer Coktot. Toi bout maijjé taijjé de, hókumotor darga targa ye fúinno héndilla. Toi hoilé hítara Mura híinore beggúnore kobza gorí, Hokka Mopara asé, híin loi de miliyóre beggúnore kobza gorí, Rohingya farar zobin tobin beggún kobza gorí. Toi ítara target ki, ítara foicá hontí fa, age te de asé WY no accíl, yián WY besodde, age dahaiti goittó, duda bank dahaiti goittó, ítara oinno oinno kissú dahaiti goittó, gór dahaiti goittó. Toi tara ehón ódode cisi ba gorer. Gór dahaiti gorer, bank dahaiti gorer, Mondur mazé cúnar duan dahaiti gorer, ARSA re bazai der, Aikka hom mazé Teillaró Kobir sáb, hoódde híbar góror mazé dahaiti gorí, Rohingya uggwáre mari keén keén goijjé. Toi endilla ehón ódode ítara ki gorer? Gór dahaiti gorer. Mane, te zara ikká foto wagaira maitto zor, ar kissú no zor de asé, thait thait gonzi gat di bura bura beçiyain, zin ore mitinot zora, teri nyum banor, zin goror iriya. Toi furai giyói tottí thaim. Tui ide asé moros ne, mot beggúnottí aibó. Allah Rosulor honó dhor nái. Uite sandal, jayes no hoódde Arkanor mazé ya, ite sandal. Tui sandal lani boinno diya. Hom se hom, hom se hom, atikka óilo, hom se hom, atikka óilo, Allaye honó dhahotte huni kiye dua goille honó mumene jonnotot zai fares fan. Kiya, éilla toddol uidda muidda beçiyain dóre to honó Allah jonnot dibo buli no hoó honó mikká. Hezab goitte hoiyé de yaloti uidda muidda beçiyain dólla jonnotor hotá no hoó. Fóti fóti dase hezab goró, gira do gare, ijjot baso, porda goró, forodar bútotte ebadot goró, beçaindor kermos goró, jonnot faiba, ín hoiyé de. Toi ere bútore aró kissú asé, kissú hotábattá bout asé. Toi tur endilla baáttu fitfat, bútore Sodorghat, yáttu aró lamatu uore gile Halughat. Tui endilla beçi hom az hom zodi koumollai goror buli hoi filo, taile yó kissú ín hoidde héndilla loiyóre beçiyain ókkolor ezzon no women peace, women a peace, a peace, ín beggúne zaiyóre zodi hono mikká ikká asós, ikká diyanot asós, Islamor mazé ar zonottú no magon, sirif Allattú magon, yián jaiz de. Tui ikká diyanot asós hísabe tui zottót hikká mauna beci, hom az hom hikká óile kissú gossé na. Faros de héndilla. Tor tait hóñc asé de inde maincé dekí fele, gunor, tui koumor ham goille gura koum tiyattu gun óibo. Kiya Islamor mazé jaiz nai de. Islamor mazé jaiz nai de. Hók no kiya taite tui ki buzós bole, no kiya taite hela beraijja guriyóre koumor ham goille e koum faida no faibo de, najaiz de. Beraijja guriyóre. Ijjotor mazé tore zaga inot goilto no dibo. Ijjotor mazé tore zaga inot goilto no dibo. Ar e samfara samfara gali inor tor e fotara 50 bosóijja, 40 bosóijja, in sar hone tui guri raile, in guribe kenguri? Etalla tui uidda muidda goró, thík asé, support for, thík asé, gor goi. Añárar hono sual no gore. Jahannamot zaile tui zaibi goi de, añí no zaiyum. Tolla buliyóre. Añí kella zaiyum? Hoto óile kula hale, yián hoito saidde. Hom az hom hikká zoór de, zoór de, só zoór goi. Mane, Hóde, hozor sárar kis, dula wá loi zagói sene, górot zodde tor hari hái faribó ken? En hoiyóre uggúa durai de de. Hom se hom tui giya gossá na. Ikká firi roiyé de tót, kissú zodi ere, ore decót mari félar de, kintu tui zodi hoós, koume boddua faile koume beggúne faibo, tor zoriya. Kiya koumor nosib háraf, tore ham gorát diye. To gorot dóile, híkka óile gori óile kissú, sowab fat dóile beggúne faibo, bála dóile, híkka óile gor. Híkka óile gor, yián faida táibi tuiyó koumo. Zuitor zaga boi no zaille bezuit di. Yián buzi fara foribo. Yar bade Zagai Nain Kolom Runi hodde Kolom Runi yiánor maze yián fain gori félaiye yián hoil. UN e giya hodde iba naki nande. NUG e yián, NUG sorkaror átot aiyé, NUG sorkare de asé hókumot fuan goijje de ere. Te NUG sorkare de asé asura fuan gori ore itara ceiya goijje Zagai Nain añárar átot maze yián hoiyóre aziya tinna sairgan foijjonto, state or maze muckil ókkol ór itara átottú abbaró state in zargói yián hoór kene aiyer, kene zar, kene aiyer, kene zar, en gori deriya. Tóile ekkán cis, common cis, yiánottú ekkán cis fárotor sáñte buzá zade, murkhai buzá zade, yián ki hoi faro né? Kiya Rohingya hotár bútore murkhai nái. Murkhai hoódde hoçé hoi faro né? Fatkuwar tolat. Toi murkhai buzá zadde ki hoi faro né? Ekkán cis, yiánor zoriya PDF ókkole dec azad gorér, Borma sorkarore marer, ham tam gorér. Hítara maronor zoriya, ítara maronor zoriya, ítara state ekkán loi félai faille NUG e ceiya goré. Yián ki? Yiánor motolob ki? Yiánor motolob óilde, óre zodi ítara giyaiba gorot dóile, NUG e zodi ceiya gorot dóile, ítara loiyóre, PDF loi, ítara loiyóre ki asé? Link asé. Ítara decor maze, military ókkole, fouj ókkole de asé, military ókkole dec azad gorér, ítara baáre duniyar loi dialogue gorér. Ó Rohingya ókkol, tuáñrattú endilla azzú no lager né? Eé? Nize ek bosór saila, dui bosór saila, nize gúri tuli no faro dóile, ke fottí zonor fisottí manúic fool no, kiyal gora foribo. Longi fiñdi, bútore baiththá fen fiñdi, ene ekku sabator musa loiyóre, longir gira lamattú eri, tuñí folai goró dóile, tuáñr folai maze hone ki izzot no goribo, tuáñr foti ki no zaibo? Tuáñttú buzí fara foribo. Toi ek bosór saila, 2012 saila, no failla, 2017 fán saiyó. 2017 baade 18 saila, 19 saila, 20 saila, tuñí zettór maze 21 saiyó, 22 saiyó, affúe bañdíyore mumikká torki ói no faror. Añára yó uggúa Rohingya thaimor dóile uggúa torki óito saidde. Affúe uggúa bañdíyore endilla hoór, torki ói no faror. Tui no farile, hom az hom holla zukaiyóre ikkalla ham goró goi na. Kiya? Nai de mutti baro hana mubala Rohingya koumor bosonot hoó de. Hoó de nai de mutti baro hana mubala. Te ehón hana mubala óiye de óile tuáñrattú buzí fara foribo de asé de íba, ete bout bála íba wujudor maze asé. Ar gún táileó ítara fisottí tuán, ítara fisottí, de asé, Bormar military, ítarar fisottí koumi military, ítarar fisottí koum, ar de asé bálattú baró boddua bicí, WhatsApp nai de íte WhatsApp sára gail der, WhatsApp asé de íte WhatsApp ottú gail der, fotéŋaçe loffa de íte fotéŋaçe gail der, ze zeddúr fare dur, mani gom nai, gom no gorer de étolla gail der der, boddua der der gail der mani. Te e zagat tuáñra nize zettór maze uggúa gorí óre tulí no faror, nizottú ottót osaate dokaati nai, nor ar fisottí manúic no duñrer. Añí gorí óre kissú farim de endilla dahá no zar. Tuáñra NUG olaye, ítarar PDF e maille, hítara prosar gore, hítara ceiya gore, añára duwa maijje, tinna maijje. Te héndilla e TNLA asé de, hítara iyóre yó ítara átol loi táikke. Toi kiyólla átol loi táikke de, ítara gura decólla himmot goredde, zar zar sóba tare tare dibolla no, en goredde. Ódode ítarar Borma ókkolor tole raibolla. TNLA, AA, MNDA zodi ítara marilé yó, ítara hínor mazé yad di táke. Hínoré yó leila goré, hono honti maijjé, keén goijjé, keén no goré, ítaralla kissú kissú ham goré ítara. Te ítarattú hínor zoriya bolo. Ziín niki Rohingya koume ehón Min Aung Hlaing ore asé fáñci der, zaga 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 ei jurisdiction court, falana court, dosana court, ICC, ICJ court or mazé Rohingya koume ham gorer. Borma koum, Mog koum, Ceng Keceng koum asé de ínottú faida ór. Ítara ó saádde taré fáñci dibolla, tarár himmot nai, tará marer unti. Añára uotte hawai hamla gorí de muke taráre fáñci diyum. Feware tok goríyum en hoiyóre. Te tala faida endilla óile goró na, en hoito saidde. Hom se hom NUG olaye uitarare zen thok en goró, tuáñra yó itarare thok en goró na, itarare support goró. Ó bái, duáñt bol no táile tuáñr honó izzot nái duniyar mazé. Yíanolla kucíc goró na, en hoito saidde. Yíanolla kucíc goró na, en hoito saidde. 1 bosór saiyó, 2 bosór saiyó, 3 bosór saiyó, no zettót faró. Toi ar ho bosór saiba? Tuáñre to koume no sar, ar ho bosór saiba? Ehón óile ekkana kissú dase maincóre giya do na, himmot do na. Tuáñrar fiçotte añára yó así, NUG olar dóil, en hoó na. Goró na kissú. Koume tuáñrare ador hondilla goré gailot zagar mazé. Ador hondilla goré híin lo na. Ettefakor noot mazé hañço na. Ettefak goró na. No táibo de. Eddin beggún adi zaiyum boi, thaim fas dótto goró na. Tuñí hamaiyóre tuñí hái no faribá, aijja uggúa di aiccí de. Endilla aró bout zargói de asé hóbor sarári. To tuñí hamai tuñí hái no faribá. Tuáñr gínor uore ar zone ócuk goríbo. Moronor fóti fóti bekkún maincé loi zaibói. Añár uggúa de, ítar uggúa de, ítar uggúa de buli hoiyóre. Hoddin yad goríbo de tuñí azi so. Tuñí hotto boro neta óiyo, tuñí azi so, tuáñre hoddin duniyaye yad goríbo de. Okar dinore so Allah rahámot gorók. Hone ki ekkine gorí firi sar ne? Illa añára hoóidde koum ekka, Allah taré rahámot gor. Mori zagói de, miskin ói zagói, dua hono mikkate thík no táke. Toi ei hísabor uore yiánore zari gorí di deri. Toi so na, hone ki yad goré ne? Hone ki yad no goré moille mottor. Toi tale thaim táite goró na. Nejator usila bono na. Dini ham zettót goríba, tuáñrar bútotti tuáñrare Allaye dini fuain ókkol dibo. Hín loi tuáñra asanot jonnotot zai faribá. Jazakallah khair. Allaye bekkúnore rahmot gorók, ahsan gorók. Allaye din mozin solibálla toufik douk. Allah bekkúnore dinor bútore rakók. Zará duniyattú furai giyé, tarár gunáre maf gorí douk. Amin. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.